Well, is tócha go raibh síime goming ar óid a gcónaí tá agus leas mud a limanna tá Foras Chlár charige faoil agus bhí an Scéal dá godalóch an bheanóg de báilin éireann dá godalóch sí íhinn sa Chhlár san go dúchach Ghearóid Iarla a níos as an loch agus go bhúdóch sé agus chuidir mar anna hí mar fadan san ar a bhí mar beag agus dhéirí mar den uncle Padraig a darla sé seo riamh agus dúirt sé linn go raibh a lán banóg a Scéal ach gur dócha ná ráidir cho breá agus a cheapaidir mar ná tháinig Ghearóid chun éine có. Agus as san amach bhí dúla go man Ghearóid agus bhís fíorthach mar dheall mar persa in sa bhéalaidir sa sethe a gComhairle nuair a bhí a bre deacair ar an amánaíocht a gComhairle a gcuine na gComhairle istóilm ní cuinnm ceacha deirtar go dánig tiúr gascíoch a fóir an teora Ghearóid Iarla dán daiche agus gadaí mór gleanna fleiste agus é sí sin be fersa in sa bhéala idir riomhdom Ghearóid agus de réir a chéile nuair a fuidir amach go raibh techt ar gáanta a scríb Ghearóid héin agus go ráidir lán de gheann agus de fersantocht. Rud atá fé mar a sóldait rud is anmh go minic i bhíocht an dána dírig go ráidir lán de fersantocht an chomadóra tuigeachtam nar bhórdam péachanna béidir a chur ar Ghearóid na staide seachas ar Ghearóid an bhéalaidirsa agus is as sanan a tháinig an smaoinemh go scríohann mo haolaíocht fé Ghearóid na staide go scríohann a bhuiirim novella an taolaíocht sin agus go nocht fí a rís dar an lúne go nocht fí a rís persantocht geadúil Ghearóid Iarla. Léach mór scéalaíochta dom a tíras leis agus gan áras tá Ghearóid lán de scéalta fé Foras. Iirecht an rógaireacht a roinnt leis a gcónaí agus tá sé sin leis fíor mar dheall ar Ghearóid Iarla iirecht an rógaireacht a gcónaí a roinnt leis an léach in sa bhéalaidir gailhan a gcónaí. Bhís a gcónaí scríonn dárad cuoine go raibh sa stát ar a bhís agus gur íochach mé ar fenam líon as frós a scíl. Ní had 6 cathbhaimsire nó éalú béidir páléalathe a bhíonn sa bhíocht a gcónaí agus an son tuileamh mo bheithe a bhíonn sa frós. Tá an frás a beag ceoil go minic nó Abbertín beag Gaelchultúr agus aníim láideach bhfuil dánan san go bhásaigh dán go síl dána tá san agus go bhásaigh dán timpeall agus imcheann is móilseach cleapan is anmh a scríom síos éan rud go dtí go mbíonn sé nach mór in sa chruchtdearnach agam. Ní dhéanann puoin a scríb ná gur óireacht bíonn an dán an amláine tagathe le chéile imcheann sar gur síos ar fápéire doch ná. A bhíigh an túist an glúis a scríom ní scríom den súil is an glúis a scríom agus éist
éist leis an glór fóhíntinach i teann, sin an gomórmhór má tá filíocht a dreis. Éist leis i teann sa go dtinn tú síos ar fápéir. Ní mar sin a scrín a lán filí, ach filí tuathe ach go háirithe, filí an bhéal edise, dearhan gur mar sin a scríonn siad go léir cloiseann siad ar dúis. Cloiseann siad ar dúis an Ealaíocht agus an son breacann siad síosaí. Ní éirtinn líne a scrí ná raibh de réir rithimí na cainte in Éireann. Nuair a bhíos a fás suas de chluiseann caint Hannah Biden protestúnach Miss Mary Goodman agus bhí aithne gom iníon finistéire a bheithí agus bhí bert finistéir a stólam marich de háirithe ché. Agus duine chu Seamus Goodman bhí sé in Olamh le Gaeilge na Glas na Tríonóide agus bailithóir mór ceol tradiisiúnta bhí ann agus náda móra de bheith an teaghlach sin cé go mo bhíonistríon bhí ar anna nádacht an súp bheasaidir go mo dhíos beaga ar Agallamh na hÉireann agus go mo dhíos beaga ar bhaointir na tuatha an Éireann an córas son sé sin anatha agus creidimh. Anatha thuairt amach le leabhar agus creidimh leis a leabhar eile. Bhí ar anna mhór na chuine sin agus dá bhrí sin bhí anna bheas ag muintir na tuathairtha, ag muintir na Gaelchultúr agus nuair a bhí an seanbhain son nuair a fágadh na héanairí Miss Mary. Bhí sí bocht ealamh agus bhí sí mar achtain na héanair ar a raibh fágtha deireadh na muintere. Agus nuair a dhearadh sí ar maidin is minic a bhíoh blúide beag ime nó cíiste friseáilte nó brein banne nó cúplómh riimple ar licadúis. Níor heastigh ó dhaoine go naineoch siad mar níor bhaile go náireófaí agus tá fágtaí an gánis sólistí beag a barsintí. Agus bhí aithne gom an son ar handaine a bhí a gobard ar a bherim sin nuair a bhí si sin a Gaelchultúr agus in san híchanta fada írig de bhuain Miss Mary Goodman, de bhuain si Frankish de Seán agus an son ar a hir nuair a cailechaí is a glóthar na man rialta in sa daingan a cailechaí. Nuair ná fiatach sí ar a thuairt a féin a hiile tugach isteach go glóthar na man rialta in sa daingan agus is ána cailechaí. Ach bhí an dóthaigh lán de scéalta mar deallir agus bheasas go gurthain isteach in úrscéal í féin agus seán. Ní lisa gom tá blóidíochan tó scríte gom ach ní lisa gom ní bhíon an curchaige céananm inis agus a bhíoch ach leúnmh dé scríthe sé féin agus ní lisa gom ceannaide bheith an fós cíime conas mar ón bhálan na persan iad héin.